Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 28 tarík januwari 2023, aijja cónibare, héilla dec bidecór mazé táke de 45 foijjonto Rohingyar organization appói miliyóre ekkán joint statement bair goijjé. Ei joint statement or mazé organization 45 ibá hon hon asé de fore uggúa uggúa hoiyúm last ot. Tarfore joint statement iyanor mazé ki hoódde, yián Rohingyar, 28 taríke Rohingyar uore zulum óiye, ar híyanor mazé ei joint statement itará, zin Rohingyar appói organization asé, itará ki hoór, yián añára ei Rohingya hotár mazé fúni saiyum. International Rohingya 45 Organization Alliance, a joint statement. Toi calling out for immediate investigation to UN and Bangladesh government. With the Rohingya in diaspora 45 Organizational Alliance, the representative of political and socio-cultural affiliation attended the major Rohingya assembly held on January. Toi yiánor mazé hoódde, zibá niki Rohingya Solidarity Organization, RSO asé, zibá historically, zibá niki notorious armed group attack on Rohingya refugee camp. Toi zibá niki 18 tarík januwari 2023 taríkka, zibá RSO group asé, ibáye uggúa historically, uggúa foórai no zade endilla uggúa hóraf attack goijjé kiyór uore, Rohingya refugee, Rohingya camp or uore, Rohingya refugee camp or uore zibá niki attack goijjé. Ibálla buli uggúa zin niki 45 organization itará uggúa buli ki goijjé? Online conference uggúa goijjé, Rohingya Solidarity Organization ibá RSO ibá ki loiyóre? Yián itará loiyóre. Mani, itará befare diya, itará babute. Toi yiánor mazé hoódde zibá Rohingya Solidarity Organization RSO ye zibá niki Rohingya refugee camp or mazé zibá niki endilla uggúa hótornak ki goijjé héilla foórai no fade héilla historically. Toi ibá mazé hoódde januwari 18 tarík 2023 salor mazé uggúa hoódde a disabled Rohingya woman was burned to death. Toi hoódde uggúa hoódde héilla disable hoódde añçi no fade héilla mani, ki eriya leng atur eriya, maiyafua uggúa hoódde furiyóre hoódde mori giyói. Tarfore héilla aró hoódde 36 manúic hoódde héilla ki goijjé hoódde itará hoódde, itará honó hosúri sára hoódde RSO ye ki goijjé, arrest goijjé taráre, tarfore kiyór, Rapid Action Battalion or hañsé hoódde ki goijjé, hand over goijjé, goijjé. Without Bangladesh government authorization, the which violated international law at Rohingya refugee camp and on no man's land as well. Hoódde ziyán itará RSO asé, ibáye bóle héilla gura maiya, mani uggúa bura maiyafua, uggúa añçi no fare de atur maiyafua uggúare ibáre furai diyóre mari féli baade, zin niki 36 manúic ki goijjé, itará honó hosúri sára arrest goijjé. Toi iíne taráre RSO, giya, RAF or hátor mazé ki gosái diyé héngor Bangladecor government or ki sára, honó onumoti sára. Toi ziyáne international kanunore ki goijjé, itará longon goijjé héngor de diya. Toi zero point mazé ziyán goijjé híyan international kanunore itará longon goijjé héngor de diya. Aró hoódde, RSO ye hoódde Bangladecor héilla cóto cóto ki ókkol, procacon ókkol, hókumotor manúic ókkol asé de, itará loi, itarar ki loiyóre, modot loiyóre, zero point ore aijjó foijjonto tará dohól gorí raikké héngor de diya. Toi zeçé tará RSO ókkol hoódde, hoódde they are forcing Rohingya refugees to leave their place so that they can be moved to Bhasan Char without their consent. Hoódde tará hoódde tará zur gorér hoódde ki tarár ki sára, tarár icca sára Bhasan Char ot loi zaibólla taráre bala zuri gorér héngor de diya. Hé, toi hoódde, aró hoódde, we condemn criminal activity in Bangladesh Rohingya refugee camp. Toi añára hoódde yián bicí dukkó hoór, añára bicí guccá zahér gorí ziyán niki criminal activity zin niki camp or mazé itará camp or mazé gorér. Hon tará RSO ókkol yián. Toi iínoré añára bicí añára condemn gorí, añára narasi zahér gorí héngor. Toi hoódde we express our concern, hoódde añára añárar báfana, añárar sinta zahér gorí about ongoing violence and such as killing, kidnapping, torturing, beating, arbitrarily arresting, extorting money and unsafe situation in Bangladesh. Hoódde añára aró añárar sinta báfana añára ki gorí zahér gorí de, ziyán niki camp or mazé, Bangladesh Rohingya refugee camp or mazé situation bála háraf gorí féler de, yiánor mazé aró héilla dhoilla dhoilla manúic marer, kidnap gorer, manúicoré nakkot dóri féler, ar gór dórai der, toi manúicoré marer, héilla arrest gorer, ar thiañ lor zulum goríyoré. Yiánor mazé añára dukkó fokac gorí, añára mani ki sinta zahér gorí héngor. Hoódde we Rohingya refugee camp since 2020, hoódde 2020 lóti hoódde ehón foijjonto hoódde añára Iín eilla situation ki óigiyoi héen gorá. Te yá hoódde, we explosively condemn the heinous organized crimes of armed group and drug cartels like RSO, Islami Mahaz, Nobi Hussain and other criminal group. Te hoódde añára hoódde yián hoódde añára bicí mozbut bábe añára yián hoódde strong ki gorí condemn gorí hoódde añára hoódde narasi zahár gorí ziín niki hóraf organization, ziín criminal organization, armed group ókkol asé, añátiyar zodi group, iín illa hóraf ham gorí de group, zeilla kiyór moton hoódde RSO, Islami Mahaz, Nobi Hussain, illa oinno ziín hóraf criminal group ókkol asé, iíne crime gorí de iínor mazé añára yiánor bicí añára narasi zahár gorí héen hoór. Ziín niki miscreant hóraf manúic ókkol asé, tará hoódde ek óiyore, unite óiyore, ettefak, tará hoódde mani mili zuli óiyore hoódde, ziín niki commit crime within refugee camp with help of some local authority. Hoódde zará niki hín ki gorér, zulum gorér, ar héilla tará ki óiyore beggín miliyore, ekkatta óiyore, kessú héilla mani procásonor, mani hókumotor tura nisor levelor héilla ki modot loiyore, ki gorér, yiánoré añára bicí, añára narasi zahár gorí, añára condemn gorí héen hoór. Yián óilde part 1. Toi zibá niki 45 foijjonto Rohingya tonzim, ziín organization miliyore organization statement, joint statement bari goijjé, yián bari goijjé de Arakan Rohingya National Assembly, ARNA torfóttun. Toi yiánor mazé aró ki hoór héen hoilé, toi añára kiyór hañsé, añára United Nation, UN de, ar international community hañsé añára ki gorír, cúkuriya zahir gorír. Ar añára aros gorír de mani ki héen hoilé, ziín niki zulum goijjé, zulum kar ókkol asé, iínoré, ar ziín zero point, mani añára Rohingyar uore zulum goijjé de iínor mazé, ítara criminal ókkolore, criminal group ókkolore, taraturi, taraturi iínoré ki goríyore, action loiyore, iínoré sabut goríyore, ar ziín zulum kar ókkolore, tarare punish goríbolla, mani tarare cásti dibolla, ki gorá giyé héen hoór, aros gorá giyé héen hoór. Hoódde, we have the same right as everyone. Hoódde, añárattú hoódde, fottí zonottú zeilla odikar right asé, añárattú héilla odikar right asé, zeilla UN or full ekkán daitto asé de, Rohingya refugee r safety, héilla nirafot, mani safety bolte mani nirafot ar security baade héilla protection, sómolibolla Rohingya refugee, mani refugee ókkolore UN or ekkán full daitto asé de sómolibolla ar security dibolla ar protection dibolla. Toi the Universal Declaration of Human Rights composition 40 state that everyone has the right to seek and enjoy the free persecution in other country. Toi hoódde Universal Declaration Human Rights composition 14 mozin, 14 hoódde fottí uggúa maincóttu, fottí ekzonottú hoódde right asé de ki saibolla hoódde, sára saibolla, mani ki, héilla honó ekkán zulum háile onno decót honó ekkán sára loibolla, ar héilla ziín niki refugee asé, refugee r right asé de, refugee r ekkán hók asé de, ziín niki protection, mani héilla sómolon ar education, elóm ar travel, mani héilla ikká ikká solafira gorí faron. Kintu Rohingya host country like Bangladesh, Bangladecor moton ziín niki ki ókkol asé, dec asé, iíne hoódde, Bangladec government e hoódde, authority hoódde, ki, nicétaggá zari goijjé Rohingyar, mani refugee ókkol ikká ikká camp or baire ki gorí no fare, baire no fare, tará lorasora fújjo bondo gorí félaiye héen hoór. Toi hoódde añára ekkán mani ki, ekkán bái common desire, mani ekkán sádharon ekkán hoódde añárar icca de zeilla añára sai de, añára beggúnore yián hoóidde añára ham goríbolla ekku fúañti. In seeking a just and lasting political result to the long standing and deep rooted Rohingya problem through peaceful means. Añára cántipunno babe, añára cánti babe ei Rohingyar mamala yián deri thike de, zeno abar zulum no há de. Ar yián cúndor gorí cán gorí félai de, eilla ei system yián, ei system mozin añára yián somadán goríbolla sair, ar añára Rohingya ziyán abaro añára héilla zulumot no fore fán eriya. Toi héilla añára yián cántipunno babe añára peaceful ki loiyóre, añára cánti gorí añára yián Rohingyar mamala ziyán niki soler yiánoré añára somadán goittó sair, cán goittó sair héen hoódde. Hoódde ziín niki aró hoódde nearly half of the total Rohingya population has been forced into the diaspora, and we have the right to return to our historical homeland of Arakan with honor, dignity, and integrate with those who are left before in Arakan. Hoódde ziín niki héilla Rohingyar gura eddúk foijjonto héilla ziín zonogon ókkol asé, héilla Rohingyar manúic asé, becicca ki óigiyoi hoódde tará hoódde taráre baddó gorí felaiyé, taráre zur goijjé dé, ze taráttu dec sára foijjé, toi ziín niki bideci bideci táka forer, híinottú hoódde añáráttu fottí ekzonottú hoódde right asé, añárár decór ziín niki añárár othón asé, othónor mazé añárár othón Arkan asé, Arkanor mazé firi zaibólla ki loiyóre, añárár odikar loiyóre, añárár somman loiyóre, izzot loiyóre. Toi zará Arkanor mazé agiyó, Arkanottú zará giyói, taráttu yó hoódde añárár decór mazé Arkanor mazé ki óibar, añáráttu wafes aibar odikar asé, eén hoódde. Aijja 28 tarík januwari 2023, ziín niki Rohingyar héilla tonzim dec bidece táke dé héilla 45 zon tonzim organization miliyóre zekkán joint statement bari goijjé, inor nam óiye dé ek lombor mazé Arkan Rohingya National Assembly, ARNA UK, te Arkan, ar dui lombor mazé óiye dé Arkan Rohingya Democratic Organization, ARDO, te tin lombor mazé Rohingya Organization of Education and Culture, ROEC, sair lombor mazé Rohingya Central Peace and Development, RCPD, fañs lombor mazé Rohingya Human Rights Council, RHC, só lombor mazé Rohingya Jamayatul Ulama, RJU, tarfore sát lombor mazé asé dé Arkan Rohingya Cultural Center, ARCC, añctho lombor mazé Rohingya National Artist Association, RNAA, no lombor mazé Arkan Rohingya Social Welfare Association, ARSWA, 10 lombor mazé Arkan Rohingya Democratic and Human Rights Organization, ARDHRO, 11 lombor mazé Rohingya Muslim Religion Affairs Council, RMRAC, 12 lombor mazé International Cooperation of the Rohingya Community, ICRC, 13 lombor mazé Arkan Rohingya Youth Council, ARYC, 14 lombor mazé Rohingya Education Foundation, REF, 15 lombor mazé Rohingya Action Group in Switzerland, RAGS, 16 lombor mazé Rohingya Association in Thailand, RAT, 17 lombor mazé Rohingya Democratic and Human Rights Party in Malaysia, NDHRM, 18 lombor mazé Jamayatul Ulama Arkan, also Assembly. Toi 19 lombor mazé Arkan Rohingya Youth Federation, ARYF, 20 lombor mazé Rohingya Freedom Struggle, RFS, 21 lombor mazé All Burma Rohingya Union, ABRU, 23 lombor mazé Rohingya Islamic Religious Affairs Council, IRRAC, 24 lombor mazé Rohingya Community Amphan Organization, KL, 25 lombor mazé Burmese Rohingya Community Germany, BRCG, 26 lombor mazé Rohingya Community Welfare Thailand, RCWT, 27 lombor mazé Global Rohingya Muslim Association, GRMA, 28 lombor mazé International Rohingya Solidarity Reconciliation Forum, IRSRF, 29 lombor mazé Rohingya Civil Society Organization, RCSO, 30 lombor mazé Arkan Youth Federation, AYF, te héilla aró yiánor mazé 31 lombor mazé Rohingya Development Arkan, RDA, 33 lombor mazé Federal League Arkan Union, FAU, 34 lombor mazé Student Democratic Organization of Rohingya, SDOR, 35 lombor mazé Mizo Rohingya Union, MRU, 36 lombor mazé Arkan Rohingya Peace and Development Party, ARPDP, 37 lombor mazé Burmese Rohingya Solidarity Organization, BRSO Australia, tarfore 38 lombor mazé Rohingya Equal Rights for Organization, RERO, Thailand, 29 lombor mazé, 39 lombor mazé Rohingya ASEAN Council, RAC, 40 lombor mazé Arkan Rohingya Development Party, ARDP, 41 lombor mazé Rohingya Umbrella Community in Malaysia, RUCM, tarfore 42 lombor mazé Burmese Rohingya Association America, BRAA, US area, te 43 lombor mazé Rohingya Zubanar Foundation, RZF, 44 Sair lombor mazé Federation of Worldwide Rohingya Community, FWRC. Toi iín beggín miliyóre añárar ziín niki mozlumor uore attack goijjé, ziín niki ARSA-r sontrasi hámla solaiyé, kiyór mazé zero point or mazé héilla 4500 manúic ki gorí felaiyé, refugee gorí felaiyé. Ei híyanor mazé ar dec bicécor kiyóre international community re UN or hañsé itaráre bisaror aóte kanun action loibolla yián aros goijjé, ar itará bicí naraz izahar goijjé, 45 foijjonto dec bidecót táke de héilla Rohingyar organization tonzim miliyóre eriya.